Delex o il taxi? Ehi, come ti l'attivate? Mi sfogassi, lo sa che cosa? si faceva, come dire, all'amore, non so, come dire, con una zucca. Dite, les aveugles portent pas des lunettes noires d'habitude. Ah ouais? J'y avais pas, j'ai jamais vu d'aveugle. I remember it best, back in the good. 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 I remember it best, back in the good.